Hallo chuirde brianan seo le roid scéalta nuaíochta daoibh America don 16 ní bhealtaine 2020. Gach sean scoil na pictiúirí sin beagganín daléir daoibh. Séir tá antú ná tréin faoi halamh nuamhrach. Tá dúnta síos den chéadúr le 150 bliain chun na tréinachaí agus na stáisiúnachaí ghabhain ghlama, visciúra, mar a víras. Rud na dhuitir ach rud is fear ná go gcónaíonn roinnt mhaith de phobal gan díd an nuamhrach na stáisiúnachaí agus na tréinachaí úd agus seans mór maith gur binúm fág go bhfuil siad an nglána. Ceacht go leor. Tá theantas Eorpacha tuairt le fios go bhfuil Cúlú na míoch an náman sin. Sin túr na Neamhréir sin. Tá an titim 7.4 fan géad seo chun grím a bhaint as geile gur na Stát Aontaithe freisin. Idir an dálín tá Angela Merkel sa Ghearmáin sa rís a thuairt le fios go bhfuil ionaid cuairim lé agus bialanna le hoscailt i gceann cúpla lá. Beicimid céird céim ar céird a chiuchas as sin, by dad. Fanhamid san Eorp céim fá nach bhainach agus rachamid tres na na tíre agus tres na na teorann go déann go Barla Hertog Nassau an teorann idir an ísl tír agus an bheilg. Tá Sylvia Rybrook i dríblóid mar. Tá stúdio agus dámlan ealaíne aice atá an teorann. Tá rialachaí i bhfad níos déine sa bheilg is cosúil ná sníosl tír. Agus os rud go bhfuil a leachaid dá gnólacht sa bheilg rún sian gnólacht go léir síos. Ach a brean ó síos an tráid híomh na híseal tíre den tráid. Chonaic an bhearn seo go raibh gach gnólacht an sin oscailt go fóill. Rud leiscéal rud a chur olc é sin. Tá by an teocht tuairim is an 105 céim Fahrenheit in Phoenix, Arizona in teachtain seo agus tá na choiríochtaí teochta bhriste hena féin den bhliain in Salt Lake City, Galveston agus Fort Myers. Céird a dhéanamhas na Cathracha sin. De ghná in amalaí Uibheacha chuireann siad ionaid fuairithe fáil do dhaoine gan díd nó daoine nach bhfuil an tairgid acu chóir Uibheacha acu ina dtithe. Ach leis na beartais atá i bhaim don Feannadh ní féidir sin a dhéanamh.
Táthar ag caint Neamhréir óstánú said agus bosanna bhfuil chóideúin tú mar bheartas éigeandála. Ní sagam. Polítíocht. Tá ná fáistí sa chógáil ag treidlin í chéile mar gheall liúntas bia. Tá na liúntas bhí an Americaála blianta fada chun a laid bia chuir a máir do hailí bhuachta. Tá na déanlaí mar gheall a bandéim i ggéar i leas a sóisial go háir an liúntas bia seo ordó ach tá an Pártaí Poblacht támach a bhrúráis ag rá náircheart na bheartas agus in scéim seo leathanú. I den dálín tá géileagar na tíre, tá glas Francín géileagar na tíre go púil agus na carmas plúcht go thomláin. Ceir go leor, non scéalta. Tá chomhlachtaí Uibheacha i California agus Texas á dúirt os cór cuairte á dógáil os cór cuairte faoi láthir agus Feannadh bánú á gcóir na lé daoine rá go bhfuil na chomhlachtaí seo i ggéirí róphraise na Uibheacha. Is chosúil go bhfuil fostóirí chuineál súil orainn in Somália. Níl daoine róthásta leis na banaisteoirí a bheith ag fearóireacht orainn ó Chian. Tá an CDC sin an láranad smachtú galar is tócha ag riamh líon na marmh don feindéim seo agus táthar nó i dtí na síne speisialta de cés fuide os cían an chaideán, os cían an gnáis atá na Uibheacha seo. Ceir go leor. Scéalas nó amhrach faoi bheith ag saolú naoinán le líon feindéim. Tinneas géileagrach sa tuairisc, bhfuil líonta sa réine faoi sin. Tá níl sogam chuna sa ainm amhrach deir mé Recep Tayyip Erdogan sin uachtarán na tuaisce ag coinneáil grím teán policy fiscach na tíre sin. Go leor. Cén fá go bhfuil daoine ag tuairt ag tacú le Trump go fóil, chuid bhá daoine rá gur Críosta atá, tá siad patúr an uachtarán féin ach riméadach go bhfuil sé ag éascú dlíthe in ginmhile go sa lehéad. Sé ginmhile an taon cheist tá coinneáil Críostathe tíbhír den uachtarán maidide leis scéal seo. Ceirtar siúl sa Premier League, well, tá faightíos á ró
Gurracha siad díreachaisteach sa dábhach mana gairí siad clifiéigin siúl ach tá na fórne ag bhunan Premier League droglach, deichelach díobh atasú. Airgid atá gceist is cosúil. Well, tá scéal faoi mhórthairint nuamhrach droichead Brooklyn. Is agam cén fá cin é mar atá sé. Céir do dionann tú nuair a bhíonn de ghrúigin chiaróil le linn feindéin. Well, íchann tú ghrúigire chúla téirmai agus sin is áirsúil ag roid sa chuoine. Tá siad ag tuairt cuairteanna faoi chaim nó ag tuairt cuirí faoi chaim do ghrúigirí chun bheartha ghrúige áil. Well, sin iad na scéalta. Óis hefí mé gur a couple pocail deas a chuirt staibh. Sa láthair atá agam le fad ar nó bord sa láthair lectachais ach ní bhíonn sé bhar má hangan riamh. Dearóil, well, tá sé sin agam so bhairtín ó ddíreán le fad á ré dearóil ach a rís pocail nach bhfuil ar bhar má hangan fearir san an é agus grúam agus dúisc. Teolaí clochar seascar trí pocail be cheart a bheith agam go háidithe i rihan dheimhrí. Imthrochú sinna dionann sa éir nuair a osclaíonn tú gáinneog déanann an tair imthrochú timpeall timre. Clíontocht mana bhfuil an brethebh i bheanú ar a gceist go féarálach is brethebh clíonta é. Rud a bheas faoin a luach, rinne gach aine é seo sa bhliain 2016 nuair a bheas siad feachtas an uachtaráin Trump faoin a luach. Níor thuair siad gomach an bua ag a bheachtas sin agus bhí. Bheas siad an feachtas faoin a luach. Má bhíonn tú feicilech, bíonn tú cuimhéadach nach níon. An úsáidteanna an terma ACS riamh go nádúra ní dóile mé agus deas an terma a bheochan chardas chabhógach a bheith agam sin a hárlíonn nuair a hitan tú bhaintas ar a tarlár ar an orlár agus nuair a stoppan do chraí nó do scabhógaí nó do anádú pagam duine agus tugann sé ACS duit a bheochan chardas scabhógach. Rábálaí sin an duine rihin 100 méadar sna clifí Olympacha. Rábálaí. Bhíonn siad do rábáil ar nó. San an achrann agus clampar na chunam sanam. Má bhíonn duine brathart go thuilis go hiomlán is cléthúna é. Deach ná mar hampla más tuismitheoirthú is cléthúnathe iad do báistí. Lúchar. San an lúchar agus áthas rís focail tá agamach nach bhfuil ar bhar má hangan mar becheart. Dingmháilteacht. Is even de man pocail dingmháilteacht agus dingmháil agus fearr má dingmháil agus ile híad. Pocail becheart a bheith imthrochú níos saoraige i nán na Gaeilge agus b'fhéidir gur mise an duine a chuiris an pocail dingmháilte i reis in imthrochú a meas na Gaeilgeoirí. Tá agam go úsáidtear go fearr sin is sa méiltocht ach i measc na Gaeilgeoirí fearir níl dingmháilte láidir go leor mar pocail. Well, sin níiad na scéalta móra don láinneamh. So chuirí mé deire leis a tafad seo. Agus tá súil agam go mbeidh muid a cainte arís sa a bhfad. Idir an dálín guím rá dé oribh go léir tógaí go bogé.